Meic guayna chu khang the twna ning e. Sri Lanka khou cyclone Sarin tuang tatmei patna mansei ganv phay khat gana chui padeih bu thei the. Heikumna mansei hei ganv phay khat tamlu dugay hei mana bam di e, kabam thay makna bam di e. Mi tuang cyclone hei Sarin tuang e, Bay of Bengal khou ruina kahow tuang the. Mi tuang cyclone zanc ruina cyclone Ditwah twna kaw e. Mi hei Yemen ruina kazanc thualou tuang e. Ataw pingliangmei thu tabui cho tabui ganv khou hei mi tuang cyclone hei Sri Lanka khou na luaimei ra, Sri Lanka khou na luaimei ra makna taw hei India khou hei asei zingbangc hei, asei hei Sarin tuang guang puni the twna sa e. Tamil Nadu khou, Andhra Pradesh khou, Indiamei tuang coastline khou hei India khou guang puni the. Mei ruina Indiamei tei tabui sw kasilou nuh bo, ramei tei Indiamei tuang mansei azuh ti hei effect sw nuh cho twmei tei ataw pingna bam tuang e. Heikumna mei tuang area guay khou hei, hei tuang Pondicherry thaymei khe, Tamil Nadu khou thaymei khe, Andhra Pradesh thaymei khe, mei tuang area gay thu district azuh khou hei red alert sei tina bam the. Aniu thei red alert, orange alert, yellow alert samei lammei ai video upload swlou tang kan the, tabui cho twmei ta zauc ni e tui tei khou ta nai kan ni di the. Chennai airport khou puanzing gangpui zaeng khou ruina flight 54 hei cancel sw the. School, colleges azuh hei shutdown sw ka the, Tamil Nadu tuang district azuh khou. Heikumna red alert samei tabui cho, number one khou red alert samei thu asat mak khou hei Sarinmei tuang ting guangna ramei tei puanzing tanmei guangna kamut kamei guang nuh e tabui zaeng khou ruina red alert si tuang e. Building azuh hei pang kei nuh e, infrastructure samei thu chaeng dui, electricity, ramei tei project azuh, ramei tei infrastructure gay gaymei azuh hei sw tuai nuh e. Mi tuang puanzing ruina, mi tuang ting ruina ramei ki tei nabi azuh kamut kamei pat nuh e tabui zaeng khou ruina mi tuang red alert ti tuang e. Heikumna mi tuang red alert ti kan e tui tei public tuang services azuh, ramei tei electricity bam nuh e, ramei tei communication bam tuang bam nuh e, network bam tuang bam nuh e, tower tuang bam nuh e, hei guay hei kasi kasa ngam puni e. Ramei tei red alert ti e tui tei tabui guang nuh cho tabui ganv khou hei mei hei landslide guang nuh e, ramei tei pun, ramei tei duidai guang nuh e, kumna kamut kamei guang nuh e tabui zaeng khou ruina mi hei mi tuang cyclone lam khou sa pui ganv khou hei red alert ti tuang e. Second khou tabui cho tabui ganv khou hei orange alert, orange alert samei tabui cho 12 to 24 hours lungc khou hei cyclone hei guang nuh the. Heikummei, heikumpui zaeng khou ruina chamdan tho, sisuaimei azuh pat nuh the, danger azuh pat nuh the. Heikummei zaeng khou ruina ram guayna chamdan tho, ready sw tho, information la tho, ramei ki tei baih baih thu ruina information guangmei ti hei kaganv kathuicna connect sw bam tho, ready sw bam tho, puan tatmei gang pu the, ramei tei tingdaihmei guang pun the twmei kaba the. Hei ta ram mak ge, possible danger azuh, sisimei danger azuh ni guang nuh e twmei tuang kaba e. Kage naimei emergency tuang supply azuh, ramei tei puathuak azuh hei guay ti hei safety bam khou lou ra thu de. Heikumna mansei nunc guay hei danger swpui bam khou bam ni tho, safety swpui bam khou bam tho, kapaeng tazin taza bam ni tho. Hei the kalam thu puan tatmei tingdai hei, ramei tei cyclone hei 12 to 24 hours lungc khou hei guang tang bam nuh e. Tabui pat puni cho ta twmei tei thay ngam mak khe twmei tuang kaba the. Yellow alert tu tabui Tamil Nadu khou yellow alert ti kan e, Andhra Pradesh khou ni yellow alert ti kan e, district azuh khou hei Kerala khou nganvna yellow alert ti kan e. Asei daw luan cyclone Ditwah guang khou ruina tingtatmei, ramei ki tei tingpuan hei guang nuhmei tuang chance nai e hei the. Mi hei red khang suang, orange khang suang katina lower sw mak e. Tingdai guang nuh de, kumna tingthin ganv kei ni sw nuh e, puan tatmei ni guang nuh e. Heikummei zaeng khou ruina kairung khou bam u de, paeng khou ta pat de. Mei hei evacuation chang thu ramei danger hak twna thu swmei mi hei. Heikummei zaeng khou ruina duipuk tintin tat bam ri tho, ramei tei samudru tintin khou ni tat rio, chingbut chingram khou ni tat rio, kai khou bam u de twmei tuang warning e tei mi hei. Heikumna akhat da ruina tabui cho tabui ganv khou hei samudru tintin khou tat rio. Heikumna official azuh ruina advice swloumei bang khou tatna bam u de, tingdai guang nuh e tabui zaeng khou ruina mi tuang warning ti de. Kumna akhat da ruina aniu thay nimei ruina asei daw luan hei cyclone hei peyna katup e. Neih khat nungc senior samei tuang cyclone ni India area khou guang kan de, asei daw ruina Sri Lanka khou guang dat the, heikumna India khou kahi ni kum bam the. Neih khat nungc tini Philippines khou cyclone gang kan e, heikumna mansei kan sa ni thei e. Heikumna aniu thaylou nimei ruina akhat tabui cho twpui ganv khou hei Pacific area daeng khou China, Japan, Indonesia, Philippines hei guay hei cyclone ti hei cyclone sa mak ge, typhoon twna kaw puni. Heikumna Caribbean Sea, neih khat nungc Caribbean Sea daeng khou cyclone guang kan e, aniu thaylou nimei ruina Caribbean Sea daeng khou samei thu America, North America, South America mei tuang daeng khou cyclone ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei hurricane twna kaw e. Heikumna akhat ruina Indian Ocean area khou, Indian Ocean area khou samei thu India daeng khou, Myanmar daeng khou, Sri Lanka daeng khou, lamei tei Pakistan, Afghanistan daeng khou guangmei tuang cyclone ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei, hei tei cyclone twna kaw e. Kumna Australia khou guangmei tuang cyclone ta tabui kaw bo twpui ganv khou willy willy twna kaw e. Kabam kabam khou ruina kaw ba e cyclone zanc hei. Typhoon tw tei cyclone na sa tuang the. Kumna cyclone hei kabam kabam khou form swmei bai. Cyclone hei aniu hei kadai thu, aniu thaylou nimei ruina tropical cyclone. Tropical cyclone samei thu kandih mazai khou patmei tuang cyclone guay ta tropical cyclone twna kaw e. Japan kanu ruang khou thu tabui kaw bo twpui ganv khou hei typhoon kaw e sa ding chu ni. Akhat ruina Caribbean area samei thu America ding daeng khou patmei tuang cyclone na thu tabui kaw bo, hurricane twna kaw e sa ding chu ni. Heikumna kandih mazai sin the, typhoon, hurricane, cyclone, tropical cyclone pat bammei guay hei kandih mazai ding daeng khou sin the. Hei guay ta tropical cyclone twna kaw e. Tiki thu kandih tin, kandih tin hei thu patmei tuang cyclone ta tabui kaw bo twpui ganv khou hei temperate cyclone twna kaw e. Heikumna cyclone hei tabui twn form sw tuang hei the. Kandih bam khou ruina samei thu land area, land mass khou ruina cyclone hei form sw dai. No. Duipui lungc khou ruina sinna cyclone form sw tuang de. Sei dau luan ni duipui lungc khou ruina form sw tuang de. Neih khat nungc cyclone Montha ta bam tei Bay of Bengal khou form swmei ta hei tei ken duipui lungc khou ruina cyclone form sw tuang de. Heikumna cyclone form swmei hei tropical sa khou, tropical cyclone form swmei hei tabui bam khou form sw tan bo twpui ganv khou hei duipui bam khou heikumna temperature hei 27 degree Celsius, exact sa pui ganv khou hei 26.5 degree Celsius lu khou ruina 27, 28 degree Celsius khou changmei tuang ocean samei thu duipui khou hei form sw tan ni tei. Kummei tu tei duipui chupui bam khou thu tabui nungc na sini tropical cyclone tu form sw ni tu hamh mak ge. Heikumna aniu taw hei Manipur the. Manipur hei, kum ta Manipur hei cyclone form sw nu dai. No, khat sina tabui nungc na sina cyclone hei form sw ni tu hamh mak ge, theory thei rana tu. Tiki thu kandih khou thu sarau ngam mak ge. Tiki thu cyclone hei duipui tu rui form swna land mass khou keilouna kati tina guang nuh e tiki thu chap chana thu cyclone form sw ni tu hamh mak ge, theory thei rana sa para de. Mi tuang cyclone form sw nimei hei pressure hei peyna low sw ni tuang, mi tuang duipui khou ni peyna low sw pui ganv khou hei Coriolis force le kazauhna cyclone hei form sw tuang e twna sa e. Mei na ram mak ge, cyclone form swmei tuang theory hei kansak tu nai de. Kumna kandih khou hei si liangmei tuang, danger sw liangmei tuang cyclone hei 1970 November 12 khou pat e. Mi hei ruina Bangladesh khou guang tuang. Siang sa tu tei Bangladesh khou direct guang ti ram mak ge, Bay of Bengal khou ruina kahow tuang e na si. Heikumna Bangladesh khou keylou tuang, keylou pui ganv khou hei mansei hei lak 3 khou ruina lak 5 tu hei swluai e twna sa e. Exact tu thay mak ge na ni, 3 lakh khou ruina 5 lakhs tu hei thei tei mi tuang cyclone ruina. Mi tuang cyclone lam tan hei history khou hei taliangmei khou la the twna sa e. Kumna akhat ruina Coringa cyclone samei 1839 khou India khou guanglou guang ri tei. Mei ken thu 3 lakhs tu hei thei twna sa e. Kumna Haiphong typhoon samei 1881 khou ni Vietnam khou guang tuang. Ai sa ding cho, typhoon ta bam ta cyclone le kazam de bam ta ni Vietnam khou guangna 3 lakhs tu hei thei tu e. Heikumna cyclone Nargis ken 2008 khou pat tuang Myanmar khou. Myanmar khou patna 1,38,000 tu hei swluai tu e. Angak tuang e. Heikumna akhat ruina Super Typhoon Nina samei 1975 khou guang tuang. Kumna China khou guang the, China khou guangna mei thu thei ge how mak khe, 26,000 tu hei thei the. Heikumna direct kading khatna khou 26,000 tu hei thei de. Kumna kanak kanak bam dat pui ganv khou hei 1 lakh tu hei thei de re twna sa e, mi tuang cyclone ruina. Kumna India khou hei si liangmei tuang cyclone hei tabui cho twpui ganv khou 1999 Odisha khou guangmei tuang cyclone hei. Mei kin tu charin brum tan de, hei tu 1999 khou hei 10,000 tu hei swluai twna sa e. Heikumna swluaimei nunc na phuling paru azuh rammei tei infrastructure azuh hei tiki bu kan e twna sa e. Mei the angak liangmei hei. Kumna 2020 khou hei Cyclone Amphan samei hei angakmei tuang akhat hei nai. Mi hei West Bengal khou kadai swna taw e twna sa e. Heikumna mansei theihmei hei 128,000 tu gay thei e. Hei the, hei twna mei cyclone hei India khou azuh pat e. Tei liangmei, mi hei ai highlight swlou tei ni. Meic guayna ta thingku the zaucloumei khang tei. Mi tuang cyclone India khou, cyclone Ditwah samei hei India khou kai pui ganv khou hei tabui sina pat puni cho, asei the kai nimei de. Asei hei taliangna kai puni the, heikumna tabui sina pat puni cho ramei tei meic guayna khwan kariam bam khou huayneymei de kazauhna. Aniwmei mansei ni, Ruangmei mansei azuh ni, Tamil Nadu khou, Kerala khou, Andhra Pradesh khou bam gay khang e, huayney kana bam khou. Thank you.